Este ejercicio se realiza para estabilizar la articulación temporomandibular y disminuir el bruxismo nocturno. Coloca la lengua en el paladar, sostén con la mano del lado que está más afectado y abre la boca lentamente mientras mantienes la lengua en el paladar. Ahora cierra con control suavemente. Repite el procedimiento: lengua al paladar, abres la boca tanto como puedas y la cierras con control. Repite nuevamente hasta alcanzar 10 a 15 repeticiones. Cambia de mano y repite el movimiento. Lengua al paladar, abres la boca y cierras lentamente. Evita que tu mandíbula haga zigzag al momento de cerrar.